Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian. Maluk sira, entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, ita sei ko'alia kona-ba Insida ninia esforsu sensibiliza públiku hodi prevene no kombate HIV SIDA iha Timor-Leste. Ne'e maluk sira, oras ne'e daudaun marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli nian iha Farol, Dili, Prezidente Insida IP, Señór Daniel Marçal. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. I obrigadu barak ba Tatoli, be fó mós importánsia boot tebes ba problema transmisaun HIV. Espera maluk sira ne'ebé oras rona hela ne'e, rona didi'ak ba, para hodi koñese, hodi hatene HIV ne'e saida, da'et hanesan, prevene hanesan, para bele asegura imi-nia futuru, saúde ho di'ak. Obrigadu ba dala ida tan ba ita-boot, tanba marka ona prezensa iha estúdiu. Maluk sira, ita hatene katak moras HIV SIDA daudaun ne'e ho númeru aas iha Timor-Leste. Tanba ne'e maluk sira, oinsá atu halo prevensaun ba númeru HIV SIDA ne'ebé daudaun ne'e kontinua da'et mai ba sidadaun sira ne'ebé halo seksu livre, no mós kestaun sira seluk tan. Ba oras ida ba oin ita sei dada lia kona-ba oinsá prevensaun husi Insida nian, liga ho sensibilizasaun informasaun atu konsiensializa komunidade oinsá atu halo prevensaun ba moras ida-ne'e. Tanba ne'e, Prezidente, bele introdús uitoan kona-ba servisu esensiál saida maka durante ne'e Insida iha, liga ho prevensaun ba moras HIV SIDA iha Timor-Leste? Ya, servisu ne'ebé maka oras ne'e ita-nia Estadu, ita-nia governu fó ba Insida ne'e, servisu ne'e rua de'it. Ida, prevene ema labele kona HIV. Segundu, prevene ema sira ne'ebé kona ona HIV labele monu ho SIDA. Servisu ne'e. I mós servisu extra ida tan, servisu ida tan, haree maluk sira ne'ebé moris hela HIV SIDA ne'e, koopera ho Ministériu Saúde para ita bele halo nafatin tratamentu ba maluk sira ne'e. Ko'alia kona-ba ohin servisu importante rua ne'ebé hanesan ohin Prezidente dehan, liafuan prevene. Prevene ida ema atu labele monu ba HIV SIDA, no prevene ida maka ida atu labele da'et. Karik prevene, ko'alia kona prevene saida maka durante ne'e husi Insida halo, liga ho prevensaun ne'e rasik? Ya, ita halo, haree ko'alia kona-ba prevensaun ne'e, ita primeiru koopera ho autoridade sira hotu. I segundu, ita halo sensibilizasaun ne'e. Yes. Halo ba sé, halo ba ema. Iha ne'ebá ita sempre ko'alia, fó hanoin ba ita-nia komunidade hotu, liuliu kona-ba saida mak HIV ne'e, ninia transmite ne'e halo nu'usá, prevene ne'e halo nu'usá. I iha tempu ne'ebá mós ita fó hanoin ba ema sira ne'ebé kona ona HIV ne'e, atu tenke bá tes raan. Tanba sira la bá tes raan, sira la koñese sira-nia status HIV. Sira hola hela ho HIV, HIV kuandu nakfilak an ba SIDA ne'e, sira bele mate lalais. Tanba ne'e mak ita sempre iha eventus ka iha atividades ne'ebé ita bá ne'e, iha buat hirak ita fó hatene ba ita-nia komunidade. Ida, saida mak HIV ne'e, transmite halo nu'usá, no prevene halo nu'usá. Ida tan maka para ema sira hotu, se bele ema hotu iha Timor ne'e tenke bá tes raan. Tanba sá, tanba ema hotu-hotu ne'e sai risku ba transmisaun HIV ne'e. Bele risku ida mak ne'e transmisaun HIV liuhusi relasaun seksuál, liuhusi instrumentu kro'at sira ne'ebé provoka raan, ke bele transmite husi ema ida ba ema seluk, tatu sira-ne'e. I doasaun raan sira-ne'e mós bele afeta. Doasaun raan sira-ne'e, ne'e hanesan mós risku ida. Tanba ne'e, ita hotu-hotu ne'ebé moris iha mundu, liuliu iha Timor-Leste ne'e, parte sira ohin ne'e ita liu hotu. Ita moras, ita tenke bá ospitál, bá klíniku sira, dala ruma ita simu raan, dala ruma ita hetan sona, ke dala ruma ke ita-nia doutór sira, ita-nia parteira sira, tenke servisu atende ema barak. Ema barak ne'e ita la hatene, dala ruma kole, bele foti sala saringa, bele foti sala daun ruma. Jadi ema hotu-hotu iha risku. Sá tanba ema sira ne'ebé maka sempre troka parseiru seksuál, feto no mane, i ba ema sira ne'ebé homoseks sira. Jadi, atu dehan katak ema hotu-hotu ne'e iha risku ba transmisaun HIV. Entaun hotu-hotu tenke bá teste raan. Para saida? Para bainhira ita detekta iha faze HIV, halo tratamentu ba vírus, halo tratamentu para nia mantein ho vírus HIV ne'e labele monu ba SIDA. SIDA ne'e. Ema barak mate ne'e la'ós mate tanba HIV, mate tanba SIDA. Tanba sá? La halo tratamentu. Se halo tratamentu, nia mai moruk tuir regras, nia moris normalmente hanesan ema sidadaun seluk-seluk normál, sidadaun seluk-seluk, nia bele halo servisu, nia bele bá eskola. I nia mós bele prevene vírus ne'e labele da'et ba ema, kuandu sira moris hamutuk, ba ema be kaben-na'in sira, nia labele transmite ninia feen, i labele transmite ba ninia oan. Ne'e mak importánsia tebetebes ba ema halo teste raan, hatene HIV, halo tratamentu, hein mai moruk, ne'e ninia vantajen ne'e. Prezidente, hanesan prezidente dehan, sidadaun ne'ebé daudaun ne'e iha Timor-Leste ne'e risku hotu ba HIV SIDA. No dalan ida maka presiza halo kampaña ka kampaña ida ba koko raan ne'e. Mais ou menus, durante ne'e, husi INSIDA nia esforsu liga ho ida planu ida ita-boot sira presiza halo kampaña ida koko raan ne'e, oinsá ita-boot sira esforsu karik presiza duni halo teste raan ba sidadaun hotu-hotu ne'ebé daudaun ne'e hela iha Timor-Leste ka oinsá? Ida, iha ami-nia atividades sensibilizasaun ne'e sempre koopera ho saúde, saúde nasionál, saúde iha munisípiu sira, para ao mesmo tempo ami parte INSIDA ko'alia kona-ba prevensaun, sira mós bá iha ne'ebá teste raan. I tinan kotuk ho tinan ida-ne'e ne'e, iha ema voluntariamente teste raan ne'e barak tebetebes. Barak. I ita detekta kazu balu. Ya, detekta kazu balu i Ministériu parte Saúde kontinua kontaktu, koordena para sira nafatin, sira kontinua halo tratamentu. Iha parte seluk mós ita haree katak ema halo mós mandatory test, ya. Mandatory test iha klíniku balu, iha postu saúde balu, ke ema pasiente sira bá konsulta, bá halo check up, sira mós teste raan karik, teste mós raan haree ba iha problema HIV SIDA nian ne'e. I ida mós hanesan ema sira ne'ebé agora atu bá eskola, sira ne'ebé atu bá servisu rai-liur ne'e, kuandu bá teste raan ne'e, parte saúde haree ba importánsia be problema HIV SIDA ne'e, sira halo teste raan hotu ba HIV ne'e. Ne'e hanesan mandatory test ida. Ke se identifika kazu balu ne'e, saúde langsung halo intervensaun kedan. Intervensaun ne'e mak ne'e, se nia la simu tenke counseling nia, ko'alia ho nia, to'o nia konvense nia, nia bele simu. Depois nia hein mai moruk ba tempu naruk. Jadi, iha ita-nia sensibilizasaun sira ne'ebé ita halo ne'e, barak mak teste raan, i teste raan tan hosi parte sira seluk-seluk, saúde sira, postu saúde sira, klínika privadu sira. Tanba ne'e mak ita haree, ema barak bá teste raan, i ita detekta kazu barak. Agora, tanba detekta kazu barak ne'e, públiku dehan fali dehan, imi halo prevensaun, mas kazu ne'e sa'e maka'as. Aumenta. Aumenta. Sira la komprende katak uluk, iha tinan hira ba kotuk ne'e, ema kona HIV, ema ta'uk bá teste raan, ita la detekta. I ema mate barak ho SIDA. Agora, tanba ema barak iha koñesimentu di'ak ona, sira bá teste raan, sira la ta'uk, hetan, detekta sira iha vírus HIV, sira halo tratamentu, hein mai moruk, sira la iha buat ida. Tanba ne'e mak ita-nia be, ita-nia dadus, ita-nia estatístika ne'ebé Ministériu Saúde fó sai ne'e, aumenta. Aumenta ne'e. Ne'e di'ak, se ema kona ita-nia dadus ne'e hatudu katak HIV ne'e barak liu SIDA, ka barak liu AIDS ne'e. Ne'e di'ak, ne'e indikasaun di'ak. Mas se ita, sira la bá halo teste, la halo, la hatene, la halo tratamentu, AIDS ba barak liu HIV, ne'e mak perigozu. Ne'e ita bele lakon vida lalais. Ko'alia kona-ba prevensaun, ida dalan ba prevensaun ne'e mak ida sensibilizasaun informasaun ne'ebé dala barak ita-boot sira halo. Mais ou menus alvu ba sensibilizasaun informasaun ba sidadaun sira ne'ebé presiza atu hatene, nune'e bele halo prevensaun durante ne'e, mais ou menus esforsu ita-boot sira-nia oinsá? Alvu ne'e, hanesan ha'u dehan ne'e, ba ema hotu-hotu. Ya, ba ema hotu-hotu, ya. Tanba ohin hatete ne'e, ami mós halo ona sensibilizasaun hanesan iha ministériu sira, ministériu balu ke konsidera katak ema servisu barak, funsionáriu barak, dala ruma mós sira-nia, ita la hatene, buat ida relasaun seksuál livre ne'e, ita la hatene dehan katak nia halo ka nia la halo. Importante mak nia tenke rona informasaun ne'e para nia halo relasaun seksuál balu sai hosi regulamentu ka hosi formas balu, nia hatene prevene an ne'e. Ou dala ruma nia halo viajen ba rai seluk, ba munisípiu seluk. Tentasaun ruma nia monu ba feto ruma ka monu ba mane ruma la'ós ninia parseiru seksuál, nia bele hatene proteje nia an ne'e. Ne'ebé alvu ne'e ba ema hotu-hotu. Ministériu Saúde, ministériu sira ne'ebé ema servisu-na'in sira, ba joven sira, joven sira ne'ebé sei estudante, joven sira ne'ebé agora iha liur hela, ba sosiedade, ba ema hotu-hotu. Ne'e alvu mak ne'e. Jadi, ita-nia target ba hotu-hotu, ba joven polítiku sira, ba ema polítiku sira. Ya. Agora ami halo nafatin advokasia ho ema hotu-hotu para katak dehan sei bele ba tes ran ne'e. Só ema ba tes ran mak ita foin hatene dehan ema ne'e iha HIV ka, iha moras da'et seluk-seluk ka, para nia hatene ida nia status HIV, nia hein ai-moruk, i nia mós bele asegura ninia saúde loron aban nian. Señór Prezidente, prevensaun ba HIV SIDA ne'e, ida maka liuhusi atu fó konsiénsia, hasa'e koñesimentu, konsiénsia ba komunidade sira-nian atu evita husi seksu livre. Karik dalan seluk ida mak durante ne'e baibain ema dehan uza kondom. Karik durante ita-boot sira sensibilizasaun, karik meiu sira ne'ebé ita-boot sira esplika ne'e, komunidade sira komprende duni atu la'o tuir dalan sira ne'ebé ita-boot sira baibain halo sensibilizasaun informasaun ne'e ka lae? Oke, komprende ka la komprende ne'e hanesan ita seidauk halo peskiza ida. Peskiza. Maibé iha atividade sira-ne'e ita sempre ko'alia. Ko'alia ida kona-ba prevensaun ne'e. Prevensaun ne'e mak ne'e. Prevensaun ida hatete ba ita-nia ema hotu-hotu atu kuidadu ho buat ida seksu livre ne'e. Seksu livre ne'e artinya bahwa ema ida halo seksu liu hosi feto ida, rua, tolu, mane ida, feto ida halo seksu liu ho mane ida liu hosi ida, rua, tolu. Jadi, kuandu tama buat ida be HIV ne'e barak liu iha mundu no inklui iha Timor ne'e, transmite ne'e hosi relasaun seksuál ne'e. Entre feto ho mane, ka mane ho feto, no entre mane ho mane ne'e. Ne'ebé ita sempre fó hanoin ba populasaun sira iha parte ida-ne'e. Segundu, ninia be transmisaun ne'e ida tan maka liuhosi be instrumentu kro'at sira-ne'e, to? Ita sempre fó sai ba ne'e para atu kuidadu. Tato karik, la'ós tato hotu-hotu bele halo da'et HIV, maibé iha tato balu ke ema uza tan tato ida hodi tato ema na'in-rua tolu iha tempu hanesan, ne'e perigozu tebes. I iha mós hanesan prevensaun balu, ita atu halo prevensaun ba oan sira, maka se aman kona HIV, nia tenke hein ai-moruk, para labele transmite ba nia inan, labele transmite ba nia oan, ne'e prevensaun ida. I kondom, dala ruma ami ko'alia, ko'alia mós ami ko'alia iha partes balu ne'ebé ita bele ko'alia. Por ezemplu, iha eskola sira ne'ebé SMP, ami la ko'alia kona-ba utilizasaun de kondom. Tanba labarik sira bele sala komprende. Ya, ita esplika, dala ruma ho amu sira, madre sira, pendeta sira, inklui iha ne'ebá para sira bele fó konsellu morál ba labarik sira. Katak seksu ne'e ema hotu direitu, maibé la'ós ho idade ida halo arbiru. Seksu halo ho responsabilidade. I tanba seksu ne'e mós kriasaun Maromak nian ida, iha feto ida, iha mane ida, hodi dezenvolve jerasaun ba beibeik, ida mate, ida moris fila fali. Ne'e ita hemu ko'alia, atau ida tan katak kondom ne'e la prevene ema 100%. Ba balu dehan 90% nia bele prevene. Seguru. Tanba 10% ne'e mak ne'e, dala ruma kondom ne'e kuak ema la hatene, ya. Expire ona ema la hatene. I dala ruma ema balu hasai kondom husi ninia surat-tahan ne'e mós la hatene, tesi atu nata de'it ema la hatene. I utilizasaun kondom, ema maneira de uza kondom mós ema la hatene. momentu maneira de hasai fali kondom depois de relasaun seksuál hotu, hasai fali kondom mós dala ruma ema la hatene tékniku sira-ne'e. Entaun, nia bele halo fali transmisaun HIV kuandu saida feto ka iha ona vírus HIV, ka mane iha ona vírus HIV, utilizasaun kondom, maibé momentu hasai kondom ne'e, nia la hatene, nia bele risku mós ba nia fila fali. Ya. Tanba ne'e mak iha ne'ebá, ba ema sira universidade sira, ba inan-aman balu, ami sempre ko'alia kona-ba utilizasaun de kondom ne'e. Buat ida be A, B, C, D, E ne'e. Ya, ninia maneira de prevensaun ne'e, prevensaun. A, prevensaun, de husu ba feen ho la'en sira, ne'ebé dook malu karik tanba ezijénsia de servisu, atu halo viajen dook malu, kuidadu ho buat ida seksu livre ne'e. Kuidadu, tanba sei bele fila fali ba uma. Ya. Depois, ba kuandu iha abstinénsia ka, iha vírus, iha parte A nia labele, ema balu dehan, uza maneira sira oin sel, oin halo nu'usá para nia bele kontrola nia an nafatin. I B ne'e ema dehan ba parseiru sira ne'ebé iha ona parseiru seksuál ne'e, di'ak liu kumpre ho ninia parseiru de'it. Ya. Nia labele iha Dili nia ho ida, iha Suai ho ida, iha Baucau ho ida, nia bá iha fatin seluk nia ho ida fali. Buat ida-ne'e mak risku tebetebes ba nia. Agora, tanba sá mak ema uza kondom, ema tau iha métodu de prevensaun ne'e ema uza kondom ne'e, tanba ita ema ne'e dala ruma ko'alia A nia labele, C, B nia labele ona. Entaun, ke iha momentu ida ke obrigatoriamente nia tenke halo duni relasaun seksuál. Entaun ita dehan se momentu ne'e labele, moralmente ita hanoin ita labele, ita haluha, halo ba mós di'ak liu ita uza be relasaun, uza kondom ne'e. Mós ha'u dehan hanesan ne'e, mai ha'u sempre fó hanoin katak ita uza kondom ne'e hanesan ema bahasa dehan hanesan ita han be ai-fuan dehan buas simalakama ne'e. Haree ba iha nesesidade seksuál, atividade seksuál ne'e, kuandu iha tempu balu ita dehan, ita la halo mós ita labele, ita halo mós labele, tanba sá? Ema barak kona HIV ne'e utiliza kondom. Maibé tanba maneira, tanba tékniku balu ne'ebé sala utiliza, expire, i momentu uza kondom ne'e hasai tiha, depois la hatene hasai kondom. Ema kona fali HIV. I kuandu ema toman ona uza hanesan ne'e, ema sei halo beibeik, beibeik, beibeik buat ida-ne'e. Ya, relasaun seksuál ne'e. Tanba ne'e mak, moralmente, ita sempre hamutuk ho autoridade relijiozu sira fó hanoin katak buat ida seksu ne'e ema hotu nia direitu, maibé seksu ne'e mós iha dalan, iha étika ida, tenke halo ho sé, la'ós halo árbitru, ita ema, ita la'ós animál, ya. I ba joven sira, ita sempre atu fó hatete sai buat ida-ne'e. Para imi atu halo prevene husi relasaun seksu livre ne'e, imi tenke halo atividade seluk-seluk, labele loron kalan imi lee hela de'it mak buat ida seksu ne'e, imi haree filmajen seksu sira, imi tau, sá tanba tau filmajen seksu iha telefone hodi bá, hodi mai, ita bá sira-nia kuartu sira mak ida-ne'e sira iha Dili loron imajen sira, pornografia. Pornografia iha sá, surat-tahan ka panfletu sira-ne'e, livru sira-ne'e, la konu ho. Ne'e, ba labarik sira eskola, estraga sira-nia futuru. Tanba sira labele kontrola sira-nia an ona. Entaun sira bele moris ho sira-nia doben arbiru, ou sira bele halo vida ho ema seluk tanba agora daudaun ne'e ita haree ita-nia rai laran ne'e, buat ida be vida livre ka, seksu livre ne'e, iha ita-nia rai ne'e barak tebetebes. Eskolante oan sira, SMA, bahkan SMP, ou labarik oan sira be idade sei SMP hela ne'e mós agora daudaun ne'e, sira lakon kontrola hosi inan-aman, depois sira-nia ransu livre demais. Haree ita fó ko idade sira hanesan ne'e mós bele moris ona ho mane, bele moris ona ho feto. Feto. I ne'e perigu tebetebes ba ita-nia rai ida-ne'e, Timor-Leste ne'e. Nah, tanba ne'e mak INSIDA obrigadu tebetebes ba ohin Tatoli bele konvida ita mai ne'e, ko'alia, fó hanoin dala ida tan ba ita-nia ema hotu, liuliu ba joven sira, i feto klosan oan sira ne'ebé mak oras ne'e ita haree katak tanba ezijénsia moris, tanba estilu moris, lifestyle, tenke halo buat barak ne'ebé dala ruma prejudika sira-nia futuru iha loron aban-bainrua nian. Durante ezisténsia INSIDA ne'e, mais ou menus, instituisaun públiku, autoridade lokál ka eskola, konfisoens relijiozus hira maka ita-boot sira konsege hakbesik an ba hodi sensibiliza informasaun liga ho prevensaun HIV SIDA? Autoridade lokál kuaze hotu, munisípiu ita atinje hotu ona, postu maka sei falta hitu ida, ya, falta hitu ida, ualu hitu ida. Agora, ita-nia sukus ne'e, iha 452 sukus ne'e, ita foin atinje de'it cento e tal. Cento e tal, signifika sei falta suku barak, aldeia barak, 300 resin. Ya, suku sei barak. Ita-nia komunidade 1.3 ne'e, ita foin mak halo de'it iha 300 mil. Signifika iha ita-nia komunidade barak mak seidauk hatene, seidauk rona informasaun. Liuliu sira ne'ebé iha parte sira ne'ebé rurál liu, sira ne'ebé iha rohan liu ne'ebá. Dala ruma ita, ami dala ruma bá, kareta la bá, ami tenke la'o de'it, ou situasaun estrada ne'ebé mak dala ruma perigu tebetebes. Maibé tanba ita-nia povu iha ne'ebá, ita tenke la'o to'o iha ne'ebá. I autoridades parte relijiaun nian mós barak, iha katóliku, protestante, hindu, buda, islam, dala ruma kontaktu ho sira, ke ita bá halo sensibilizasaun iha sira-nia fatin, ba sira-nia joven sira, ba sira-nia ema, ya. Partisipasaun másimu ne'e mak husi parte relijiaun katóliku nian ne'e, amu sira, mate sira, konsidera buat ne'e importante tebetebes, ne'ebé sira sempre partisipa. Se la sala iha tempu hira ba kotuk amu bispu mós ko'alia maka'as tebetebes iha igreja fó lia-menon ba komunidade sira, liuliu ba joven sira atu kuidadu ho buat ida be moris livre ne'e. To'o oras ne'e, hanesan tuir dadus balun ne'ebé ita asesu katak hahú 2013 to'o 2025 ne'e, númeru HIV SIDA ne'e kontinua aumenta maka'as. Mais ou menus tuir dadus ita-boot sira-nian ne'ebé servisu hamutuk ho Ministériu Saúde. Mas to'o oras ne'e, totál sidadaun hira maka daudaun ne'e hetan moras HIV, no sira ne'e husi HIV ne'e karik balun tama ona iha SIDA. Ya, konforme dadus ne'ebé Ministériu Saúde ami hetan, Ministériu Saúde tanba sempre iha kooperasaun di'ak ho Ministériu Saúde, dadus ne'ebé mak husi Ministériu Saúde hasai, ne'ebé ami hetan ne'e, to'o Juñu ka Jullu ba kotuk ne'e, ita ema ne'ebé konsege rejista ne'e, iha ona 2400 e tal. 2400 ne'e mak ne'ebé ita konsege rejistu ne'e. Ministériu Saúde konsege rejistu, ita hetan kazu balu, klínika privadu sira, klínika sira ne'ebé hetan, tau hamutuk, klínika Bairru Pité, CCT sira ne'ebé sempre mós sira ruma sira tes raan ne'e mak rujuka, refere pasiente sira ne'e ba iha ne'ebá, entaun foti dadus hosi Ministériu Saúde hetan. Ita iha ona 2400 e tal. 2400 e tal ne'e, barak liu maka iha Dili, depois Bobonaro, depois Suai, Oekusi, Ermera, Baucau, no munisípiu sira seluk ne'e kuaze iha hotu ona, kazu ida-ne'e. Nah, tanba ne'e mak ita dehan hanesan ne'e, se munisípiu sira ne'ebé, por ezemplu, de'it iha Baucau, iha Bobonaro, sira-nian iha cento e tal ona. 120, 20 e tal. Se dai, se transmite husi relasaun seksuál, ne'e signifika la'ós de'it ona be, la'ós 120 e tal ne'e. Tanba atividade seksu livre ne'e kuaze loron hela. Sé mak halo, joven sira, kaben-na'in sira, ema hotu, ema barak tebes ke oras ne'e halo hela relasaun seksuál ne'e sein iha koñesimentu. Entaun ne'e mak ami dehan, ha'u pernah ko'alia iha KRO ne'e, iha Komisaun Revizaun Orsamentu ne'e, ha'u sempat ko'alia ba iha ne'ebá, ha'u dehan, iha PM mós iha ne'ebá, ha'u dehan se bele, ita halo buat ida be, teste raan ne'e, la'ós de'it ida voluntary counseling, maibé hanesan buat ida mandatory test ida, jerál. Obrigatóriu, ya. Obrigatóriu ida, ema hotu-hotu di'ak liu ba teste raan ne'e. Tanba ita la kona-ba transmisaun ne'ebé liuhusi raan, ita bele kontrola. Tatu sira ita bele kontrola, saringa ita kontrola. Ministériu Saúde sempre dehan daun ida ema ida. Ya. Ita bele kontrola mós buat ida be Transmisaun ida husi relasaun seksuál ne'e, susar ita atu kontrola. Kontrola. Agora, iha tempu hira ba kotuk ne'e ita ko'alia kona-ba atu sentraliza tiha atividades livre ne'e, ya. Sentraliza tiha atu ema balu dehan lokalizasaun ne'e. Maibé, sei hela pro kontra. Balu dehan seksu livre iha Timor la iha. Maibé realidade, seksu livre ne'e barak tebetebes iha rai-laran ida-ne'e. Ita haree iha la'ós de'it timoroan mak halo, justru ema estranjeiru sira agora iha ne'e. Ya, iha ita-nia fronteira livre loos, ema bá sorin, ema mai sorin ne'e livre loos, ya. Tanba buat ema nia be ezijénsia moris loroloron nian ne'e, ema nia style moris ne'e, estilu moris, lifestyle ne'e ezije ita atu halo buat ruma ba ita-nia hakarak ne'e. Se ema ne'ebé iha osan, nia bele prenxe buat ne'ebé nia hakarak ho osan ne'ebé iha. Maibé ema ne'ebé la iha osan hakarak moris hanesan ema seluk, nia tenke utiliza nia isin rasik. Bele moris iha vida ida. Ya, utiliza nia isin rasik ho ema seluk para nia bele hetan osan hodi prenxe nia hakarak, ninia kebutuhan hidup ne'e. Ne'e mak risku ne'e. Ya. Ita haree ema iha ita-nia viziñu, nasaun viziñu ne'e, sira mós preokupa tebes tanba oras ne'e ita-nia feto klosan oan sira ho idade minoria, sira halo grupu, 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 depois halo WhatsApp grupu sira ne'e, WhatsApp ne'e grupu sira-nian rasik, depois sira sharing ba malu vídeo ne'ebé la di'ak, stiker-stiker ne'ebé mak la di'ak, ya. Atu dezafia ema nia vida seksu ne'e, para sira bele moris hamutuk ho feto ida ho mane ida para bele hetan osan ne'e. Ida-ne'e iha Timor nian barak loos ona. Ke tanba ne'e iha tempu hira ba kotuk ema dehan komunidade, ita-nia maluk balu, autoridade kompetentes balu husu dehan, tanba sá mak labele sentraliza tiha be seksu livre ne'e. Para saida? Para ema bele kontrola. Saúde bele kontrola. Testu raan. Iha ema ida deteta HIV, nia bele sai tiha husi fatin ne'e, bá halo tiha tratamentu. Bá halo hanesan mós be nasaun seluk. I bele kontrola. Maibé husi parte seluk haree katak ita harii lokalizasaun ne'e hanesan ita, ema dehan, fó fali apoiu ba seksu livre ne'e, ya. Bahasa memperbolehkan seks bebas itu ada. Maibé hakarak ka lakohi, seks itu sudah ada, seksu livre ne'e iha. Seks bebas ne'e iha ita-nia rai-laran. Labarik barak oras ne'e lakon kontrola husi inan-aman. Ya, labarik barak oras ne'e moris hela ho be filmajen sira ne'ebé mak dezafia sira-nia moris seksu ne'e. Halo sá? Se sira-ne'e hotu mak agora be kontribui maka'as loos ba be transmisaun HIV ne'e, ita haree kazu ne'e sa'e. I ida di'ak ida tanba mezmu kontribuisaun vírus HIV husi seksu livre ne'e maka'as, maibé ema mós agora bá testu raan ne'e barak tebes. Tanba ne'e mak ita-nia kazu sa'e iha HIV. SIDA ne'e uitoan de'it. SIDA ne'e uitoan de'it. Ne'ebé HIV ita halo tratamentu ne'e la monu ba SIDA, nia moris normál. Agora, ema sira maluk balu moris monu ba SIDA, monu ba AIDS ne'e, tanba ida, sira rasik maka lakohi halo tratamentu. Tratamentu antes. Lakohi hemu ai-moruk. Dala ruma sira bá teste pozitivu, ho tau nomor ida-ne'e, tau diresaun ida-ne'e, depois sira fila husi postu klínika, husi ospitál ka husi fatin seluk, sira muda tiha nomor telefone, sira muda tiha diresaun, lakohi hemu ai-moruk, ne'e mak halo sira be kona SIDA hodi mate lalais ne'e. Señór Prezidente, hanesan ohin dehan, atu kria lokalizasaun iha Timor ne'e mós, ita-nia parte, por ezemplu, hanesan relijiaun, ita-nia lei la fó dalan. Depois prevensaun mós dala ruma hasoru problema barak. Karik solusaun saida maka tuir INSIDA nia haree di'ak atu Timor-Leste bele uza wainhira halo prevensaun ba moras HIV SIDA ne'e? Ninia solusaun ne'e mak hanesan Primeiru-Ministru ko'alia ba ami dehan hanesan imi tenke ko'alia beibeik. Konvida peritu sira ko'alia beibeik. Tanba HIV ne'e só bele kombate ho liafuan. Ai-moruk la iha. Só bele kombate liafuan. Liafuan saida? Mas agora ita rua ko'alia hela, iha liafuan balu ke di'ak bele hasa'e ema nia konsiénsia. Hodi saida? Muda hahalok sira ne'ebé maka risku ba sira-nia moris. Ya. Ne'ebé, se ita la ko'alia beibeik, susar. Meius ida mak ne'e agora. Meius ida tanba hori ema dehan karena tanba HIV ne'e transmite barak liu tebes hosi seksu livre ne'e mak horibainhira ema dehan atu be halo tiha be lokalizasaun ne'e. Maibé se hela pro kontra, entaun ita nafatin ko'alia. Fatin ko'alia ita hamutuk ho halo panfletu balu, ita balu halo, ita halo spanduk balu, ita be ami tau ona iha munisípiu sira, ami iha mós vídeo be ki'ikoan sira, ita bele tau iha telefone, tau iha média online balu, para ema bele asesu de'it. Tanba Timor ne'e seidauk to'o iha tempu ida dehan katak bele harii lokalizasaun ne'e, tanba sei pro kontra hela ne'e, ya. Ne'ebé, se nasaun seluk ikus mai harii duni, tanba para proteje nia ema, nia sira harii. Seidauk tanba ita haree buat ida tráfiku umanu ne'e. Buat ida perdagangan manusia ne'e. Perdagangan manusia ne'e mós ekor-ekor ne'e ba hotu be se seksu livre ne'e. I seksu livre ne'e, ninia konsekuénsia ikus mak ne'e. Kona HIV, feto-oan sira isin rua sedu, la prontu sai inan, estraga bebé, oho an. Jadi buat sira-ne'e atu nia hun ne'e mak buat ida be seksu livre ne'e. Nah, tanba ne'e mak meius ida tan ita tenke, ita halo aprosimasaun maka'as ho relijiozu sira. Tenke ko'alia maka'as morál, ko'alia moralmente ba ema sira, vizita counseling ba be kaza, ema parseiru kaben-na'in sira, fó hanoin nafatin, ya. I inan-aman sira keta haluha, ko'alia nafatin ba imi-nia oan sira, ya, kontrola oan sira, oan liuliu, oan feto sira. Ita ko'alia ne'e, ita-nia inan-aman balu, iha oan feto mós ladún, sira la kontrola, labarik sira sai husi uma livre, tama livre, labarik sira bá festa, dada uma lorhaik, dadeer-saan fila mós inan-aman balu ladún husu kontrola. Ya, depois ita haree iha bairru balu ne'e, iha uma balu ke kalan atividades barak tebetebes. Ita haree atividades barak, ema halo estrondu, ita bá la'ós festa, maibé joven klosan oan, ho feto klosan, mane klosan sira mak halo festa, halo atividades, to'o kalan boot, kalan boot. Be até inan-aman sira iha ne'ebé, sira haree, sira la haree. Ya, ne'ebé, ida buat ne'e inan-aman sira mak tenke kontrola maka'as, ya. Ami mós ko'alia ona parte edukasaun para se bele autoriza karik atu tau be matéria ida be HIV SIDA ho edukasaun seksuál ne'e tama iha be kurikulum. Para bele hanorin intensiva ba ita-nia joven sira. Selain ita-nia be nasaun Timor-Leste ne'e, 1.13 ne'e, tinan hira tan ne'e, ema bele kona tiha hotu HIV ne'e. Ema barak kona hotu sei kona HIV. Tanba buat ida be poténsia, seksu livre. Poténsia seksu livre ne'e iha rai laran ne'e boot tebetebes. Kondisaun balu ema halo tan ho uma balu deskansa oras 1, oras 2 iha ona. Ya. Sé mak bá deskansa oras 1, oras 2 iha ne'ebá? Imposivel hanesan ema feen ho la'en atu bá deskansa iha ne'ebá, to? Maibé feen ida ho fali ema nia la'en, la'en ida ho fali ema nia feen. Ya, joven ida ho fali nia doben, bele bá deskansa iha fatin sira-ne'e. Fatin ne'e iha agora eziste hela. Agora, ita-nia na'i-ulun sira haree halo nu'usá? Ha'u ko'alia autoridade lokál sira haree halo nu'usá? Tenke iha lei ida regula buat sira hanesan ne'e, ya to? Atividade sira hanesan ne'e. Atividade sira hanesan ne'e. Hotel sira ita haree, hotel balu di'ak, hotel balu ne'e hanesan sai hela fali knuuk ba buat sira hanesan ne'e. Maibé ita la kontrola. Ita la kontrola. Iha ne'e, ita-nia ema sira-ne'e, ema lokál, ema estranjeiru, barak loos hala'o vida ida-ne'e. Maibé ita la kontrola. Ne'e risku ba nasaun ida-ne'e, risku ba nasaun ida-ne'e. Oke, ita hein took halo nu'usá, na'i-ulun sira ninia atensaun, ninia hanoin to'o iha ne'ebé, atu regula ka halo nu'usá ka, maibé ne'e la fó, la dezanima, ya, ami. Ami nafatin, servisu, sin. Ensina nafatin, iha espíritu ne'ebé di'ak, vontade, hodi kontinua sensibiliza informasaun ne'e. Ko'alia nafatin, ko'alia nafatin, dala ruma konvida peritu sira mai ko'alia nafatin, ami mós koordena ho parte relijiozu, parte PNTL, mai ko'alia kona-ba droga, tráfiku umanu sira-ne'e. Para ita hanesan ema, ita rona informasaun sira-ne'e, pasti ema muda ema karakter. Tanba ema ne'e barak, ko'alia ema hotu lakohi moris terus, lakohi kona HIV, ema hotu lakohi, hakarak moris naruk. Maibé kestaun de la iha koñesimentu ne'e maka prejudika ema nia moris barak tebes. Prezidente, husi númeru sidadaun afetadu HIV, 2400 resin ne'e, mais ou menus, karik 400 maka oras ne'e mate ona. No sira ne'ebé daudaun sei moris ne'e, oinsá sira-nia prosesu tratamentu? Depois, sira ne'ebé tama iha HIV ne'e ho nia sintoma ida oinsá, no sira ne'ebé tama ona iha SIDA ne'e ho sintoma ida oinsá? Depois, mais ou menus, sira ne'ebé moris ho HIV SIDA ne'e, sira-nia moris, ema dehan, sira-nia, ita-nia moris ne'e bele aguenta mais ou menus to'o tinan hira, kuandu pasiente ida hetan ona HIV SIDA, HIV no SIDA ne'e? Oke. Ba sira ne'ebé tratamentu ne'e, ita haree agora Ministériu Saúde sira, se la sala, sira iha nia, sira-nia estratéjia tratamentu ne'e barak kapás tebes, i ita haree to'o ami bá iha suku balu iha pesoál balu lori ai-moruk tutuir maluk sira-ne'e, ya. Pesoál balu lori ai-moruk tutuir maluk pasiente sira-ne'e para hemu ai-moruk, fó hanoin, ya. Ne'e di'ak sira tratamentu, i sira balu dala ruma mai iha INSIDA, maluk sira balu deskansa iha uma leten, INSIDA iha uma deskansa ida iha Tibar, ne'ebé fasilita sira-nia moris durante loron tomak sira moris iha ne'ebá, han, hemu, buat hotu, INSIDA mak fasilita. Ne'ebé parte ida husi parte tratamentu nian mak ne'e. Agora iha klínika balu, bairru Pité, maluk Timor sira mós sira halo nafatin tratamentu ba ema sira-ne'e, Ministériu Saúde halo nafatin tratamentu ida-ne'e. Espera katak ai-moruk ne'e mak tenke kontinua, kontinua. Dala ruma ai-moruk sira-ne'e expire tanba ita-nia kazu barak, maibé ema hemu ai-moruk ne'e uitoan fali. Ema barak lakohi bá halo tratamentu, konfia liu fali ba ai-moruk herbál sira, konfia liu fali ba ai-moruk sira be tradisionál sira-ne'e, entaun sira-nia be drop HIV ba HIV ba SIDA ne'e lalais i bele lakon vida. Agora, sintomas ne'e mak ita haree, kuandu ema kona HIV ne'e, primeiru ne'e, kuandu ema kona HIV primeiru semana, segundu semana ne'e, iha sintomas. Sintomas sira hanesan be ismana sa'e tun, sa'e tun. Kabun moras, diarreia hela de'it, konstipadu. Ke ita hemu ai-moruk, diarreia nian la lakon, hemu ai-moruk, konstipadu nian la lakon, ismanas nian la lakon. Entaun, ne'e ita bele deskonfia ita-nia an bá teste took, raan took. Keta halo iha moras HIV, vírus HIV ka moras da'et seluk karik. Entaun bá teste ema bele hatene. I tempu ida-ne'e sei lakon tiha. Tempu ida be primeiru semana, segundu semana ne'e, bele lakon tiha. Nia hanoin nia di'ak tiha, nia la bá teste raan, nia la hatene ida. Mas depois de nia la'o ninia moris ba oin, vírus ne'e nafatin iha ninia isin. Kontinua soke ninia imunidade ne'e. Tempu ida kuandu ninia imunidade ne'e tun, ninia imunidade tun liu ona, ne'e mosu fali sintomas balu, bele atu tama ona ba AIDS ne'e. Sintomas sira hanesan be, primeiru ne'e, diarreia maka'as, sira-nia pezu ne'e tun maka'as ona, atividades komesa sira redús, konstipadu sira komesa lakon mosu, lakon mosu, isin katar, dala ruma to'o ona iha ibun be, hanesan candidiasis, hanesan be sariawan ne'e. Dala ruma mosu ona kafuak sira iha ita-nia keden leet, iha ita-nia kalirin, tilun. Ne'e tama ona, atu tama ona ba be AIDS ne'e mak ne'e, SIDA ne'e mak ne'e. Ita-nia komunidade balu hetan tiha ona sintomas hanesan ne'e mós seidauk lakohi bá teste raan ne'e. Sira halo doutór, sai doutór ba sira-nia an rasik. To'o lakon vida mak ita bá, ema sira foin hatete, família foin hatete dehan, nia moras sira-ne'e, moras sira-ne'e, moras sira-ne'e. Tanba ita ko'alia kona-ba HIV ne'e, ne'e susar hotu, ema dehan, ne'e kestaun de família, kestaun de morál, tanba ema barak kona HIV ne'e, La'ós husi problema raan be, saria ka, daun tato ka. Doasaun raan ruma. Doasaun raan ruma la iha. Barak liu ne'e da'et husi relasaun be seksuál ne'e, buat ida relasaun seksuál livre ne'e. Tanba ne'e ema balu hatene hela nia an katak nia hetan HIV tanba ninia vida livre ho ema seluk. Nia ta'uk ba teste raan, nia ta'uk ba halo tratamentu. Ita-nia maluk balu iha Timor bá halo tratamentu iha be, iha sorin ne'ebá, sira sorin mai fali iha ne'e. Jadi sintoma sira-ne'e kuandu mosu ne'e, husu para ita-nia komunidade sira, labele hakmatek hela, labele buka fali ai-moruk tradisionál, liuliu, di'ak liu bá lalais postu saúde sira. Para sira teste raan, sira iha ona vírus HIV, mezmu ke atu tama ona ba SIDA, mas intervensaun, tratamentu ho ARV ne'e, bele rekupera fila fali. Mas la kura. Kura la iha. Sin. Kura la iha. Kuandu tama ona HIV, ida SIDA ne'e. La'ós SIDA de'it, HIV mós HIV hotu. Kura la iha. Ai-moruk ida atu kura hamate vírus ne'e ema nia isin ne'e, la iha, to'o agora la iha. Maibé, ema halo tratamentu, hemu ai-moruk ida ARV ne'e, nia moris ho HIV ne'e iha tempu naruk. Hanesan ita, normál hela, ita la hatene buat ida. Ne'e ninia be, ne'e mak ha'u dehan, se iha sintomas balu akontese hanesan ne'e, lalika moe, lalika ta'uk, lalika sai doutór ba ita-nia an rasik, maibé hakbesik an ba postu saúde sira, klínika sira, ka iha família balu doutór ka enfermeiru, teste tiha raan ba hodi haree. Para HIV karik, halo tratamentu hemu ai-moruk di'ak hela. Ida subar ne'e malária, ya. Ne'e mak sintoma sira hanesan ohin ha'u hatete ne'e, se família balu hatene, nia família oan balu ka oan balu hanesan ne'e, di'ak liu lalika subar. Bá teste raan de'it. Para halo tratamentu. Bainhira pasiente ida moris ho, hanesan moris ho HIV no SIDA, no moras sira ne'ebé hanesan ohin señór prezidente dehan, sintoma sira ne'ebé iha ne'e bele hamosu tan moras seluk ka lae bainhira? Bele, bele. Kuandu ema ne'e, por ezemplu, ema HIV, koronavírus HIV ne'e moras ida de'it. Mas kuandu atu tama ona ba SIDA, ninia imunidade ne'e tun, nia forsa tun ona, ne'e fó oportunidade ba moras seluk-seluk bele kona tan ita, moras da'et sira seluk-seluk ema dehan STI ne'e. Moras da'et sira seluk-seluk, moras lulik. I ema bele mate la'ós tanba HIV, mate tanba moras simples oan ida. Tanba sá, ninia imunidade ne'e tun hotu ona. Ninia CD4 ne'e tun hotu ona. Ke nia bele mate tanba malária oan ida, nia bele mate tanba isin-manas oan ida, sente nabeen nia bele mate. Tanba sá, ninia imunidade ne'e labele ona, labele rekupera ona. Entaun nia husik ninia moris ona iha ne'ebá. Tanba ne'e mak ai-moruk ida ARV ne'e atu asegura nafatin ninia be, ninia imunidade ne'e nafatin, forsa nafatin para luta kontra hasoru be vírus ne'e. Ya. Nune'e moras seluk labele mai kuandu Kuandu iha vírus HIV, iha faze HIV ne'e moras seluk la iha, la rai, seidauk rai. Tanba tama la di'ak, tanba ita-nia imunidade ne'e boot, tanba ai-moruk ARV ne'e, hanesan salva hela ita husi moras seluk-seluk. Ita labele drop. Maibé kuandu ita la hemu ai-moruk, provoka ita tama ba SIDA lalais, bele mate. Ida, hemu ai-moruk, maibé la tuir regras. Ita Timor hanesan ne'e. Hemu ohin, tuir loos aban hemu, aban haluha tiha, bainrua mak hemu fali. Ne'e la di'ak. Ita konsumu ai-moruk, hemu, konsumu to'o mate de'it. Konsumu to'o mate, konsumu to'o mate. Ne'e la para ona. Ya, hanesan ema sira, ya moras balu, moras tensaun, moras korasaun, moras balu, ema hemu ai-moruk to'o mate. Jadi nia moris depende ba ai-moruk ne'e. Tanba ne'e kuandu hemu ai-moruk, doutór sira dehan katak 8 horas dadeer-saan tenke hemu ai-moruk, katak 8 horas kalan tenke hemu, tenke hemu. Ita-nia maluk balu care tebes ho sira-nia saúde. Sira halo be alarme ne'e. Bá servisu, bá to'os, bá loja, bá iha ne'ebé-ne'ebé, sira lori alarme ne'e. Kuandu lian ona, signifika sira tenke hemu ai-moruk ne'e. Hemu ai-moruk. Lian ona, hemu ai-moruk ne'e. Ita la iha, ita iha Timor ne'e preokupa liu fali ho skincare sira. Ha? Skincare ne'e mak iha, ita, ema sira-nia pasta ne'e la konu. Balu iha ona vírus HIV, la preokupa ho vírus HIV ne'e. Sira-nia be saúde. Entaun dala ruma sira haluha tiha oras ida mak hemu. Dala ruma oras rua mak hemu. Dala ruma hemu 8 horas la hemu, kalan boot foin hemu fali. Ne'e la di'ak ba sira-nia saúde ne'e. Ne'ebé, se hemu ai-moruk tuir regras, loloos, ita hanesan ne'e hela, normál hela, di'ak hela. Husi númeru ne'e, mais ou menus hira maka halai husi tratamentu? No husi númeru ne'e rasik, mais ou menus pasiente ne'ebé daudaun ne'e moris hela ho HIV SIDA ne'e ho idade ida oinsá, idade joven ka, idade ferik-katuas ou idade sira ne'ebé, Iha ne'e iha, oinsá? Ami iha, primeiru, kona-ba be saida? Kona-ba, ohin ita husu kona-ba primeiru. Kona-ba, primeiru kona-ba saida? Pasiente sira ne'ebé daudaun ne'e hetan HIV SIDA ho númeru ida 2000 resin ne'e, sira ho idade oinsá, idade ida joven ka, ou idade oinsá? Idade mak ne'e. Fó ba idade mak ne'e. Ema sira moris ho HIV ne'e. Agora kona HIV ne'e. Idade ida be boot liu ne'e mak 25 anos to'o 44 anos ne'e. Ne'e kuaze 66% husi númeru 2400 ne'e. Kategoria idade sira produtivu ne'e? Ne'e idade sira produtivu, 25 ne'e, 25 anos, 30 anos ne'e, idade produtivu tebes ne'e, 66%, dadus hosi Ministériu Saúde. Tuirmai, idade ida 45 anos ba leten ne'e. Ohin ita-nia ba, tama ona idozus. Ba la'o ne'e, atu tama ona ba idozus ne'e. Atu tama ona ba idozus ne'e. Mak sira iha 18%, dadus hosi Ministériu Saúde nian. Ne'e? Para. Tuirmai maka 15 to'o 24 anos. 15 to'o 24 anos ne'e, 12%. Depois, 6 to'o 14 anos ne'e, 2%. 5 anos mai kraik ne'e, 1%. Jadi, tanba sá mak ida be ita haree iha 15 anos to'o 24 anos ne'e, ida-ne'e hatete ne'e. Ema hanoin dehan labarik ki'ikoan sira ne'e seidauk hatene be vida seksu ne'e. Mas agora ho trend agora ne'e, ne'e, buat ida be, ne'e, telefone ne'e. Buat ida telefone ne'e. Ne'ebé inan-aman sira fasilita oan sira ho be telefone hotu. Moris loron kalan hela ho vídeo sira aat, vídeo sira ne'ebé la di'ak. I grupu feto sira ne'e, ne'e, ki'ikoan-ki'ikoan sira, iha mós grupu feto oan sira be ki'ikoan-ki'ikoan ne'e. Hamutuk iha sira-nia WhatsApp group ne'e iha. Hodi kontaktu bá mai, kontaktu bá mai, vida sira hanesan ne'e. Ne'e mak agora idade sira 15 to'o 44 anos. 15 to'o 24 anos ne'e. Depois, 25 to'o 44, hanesan hotu. Jadi ema bela, ema balu dehan iha buat ida be bahasa dehan oan ita penghibur, oan ita phone call ne'e. Ya, phone call, ema presiza ema telefone sira, ema presiza ema telefone sira. Jadi, sira ne'e la'ós ema dehan be seksu sira feto ema dehan, deskulpa, ema dehan, sempre dehan feto la di'ak, ka feto kalan, ka feto borok, lae, ne'e la iha. Ke ema sira ne'e ita la hatene sira-nia vida, tanba sira la moris livre hanesan ema seluk. Be sira só ema presiza sira, mak ema telefone sira, mak sira bá. Kuandu ema bá hola sira lori bá fatin sira, sira ko. Ne'e iha Timor ne'e iha. Sé-sé mak envolve iha-ne'ebá. I barak liu ne'e mak pena sira estudante oan sira ne'e. Ne'ebé ita dehan vida seksu ne'e, vida seksu livre ne'e, ema dehan la iha ne'e, kala ema sira lakohi hatene, ka hatene hela mas finje dehan la hatene. Mas ne'e perigozu tebes ba transmisaun HIV ne'e. Husi sira tinan 14 mai kraik ne'e karik sira da'et husi inan ka wainhira isin-rua maka aman. Iha, iha mós ki'ikoan. Tanba doasaun, ekipamentu sira-ne'e maka. Ki'ikoan, ki'ikoan. Da'et husi inan ba oan ne'e ki'ikoan, uitoan de'it. Ya, tanba sá, hanesan ohin ha'u dehan dala ruma aman HIV la hatene, inan HIV la hatene, posibilidade da'et ba oan sira. Ne'e uitoan de'it. I balu ida rua mak da'et husi daudaun ne'e, saringa ne'e uluk, mas agora kuaze la iha. I barak liu mak da'et husi buat ida be relasaun seksuál. 15 anos ne'e, ema barak labarik, ita-nia oan feto sira 15 anos, moris livre tiha ona. La'ós hotu-hotu, sira be hakarak mai iha Dili lakohi moris, lakohi hela ho família, hakarak moris livre, ya, hakarak moris livre, ne'e risku tebes ba transmisaun HIV. Jadi vida seksu livre, loron-loron hala'o hela buat ne'e. Ita haree iha, ha'u rona tan informasaun balu, kalan-kalan iha kareta balu, iha kareta balu, ke tula alin sira-ne'e lori ba hotel, lori bá, lori bá, lori mai. Tanba balu kontaktu ho banyaka ruma bá hein tiha ona iha fatin ida, ida-ne'e tula hodi bá, ida-ne'e tula hodi bá. Timor sai risku. Ne'e, ha? Risku tebes, ya. Hira maka halai sees husi tratamentu HIV SIDA bainhira detekta sira hanesan pasiente? Iha, sira ne'e mak ha'u dehan ne'e. Halai sees ne'e tanba sá, ida, bá teste HIV pozitivu, sira fila, muda nomor telefone, taka nomor telefone, muda diresaun. Ema labele kontrola sira, labele hein ai-moruk. Ne'e iha. Ida tanba sá, ta'uk hein ai-moruk ne'e, ka rona informasaun husi ne'ebé, ya, mitos, ya, dehan hein ai-moruk ne'e, orsida halo fali kabun-teek, isin la di'ak, entaun rai tiha ai-moruk, hein fali ai-moruk tradisionál sira. Ida tan buat ida estigma ho diskriminasaun ne'e. Iha komunidade, iha komunidade. Tanba hein ai-moruk dala ruma ema subar ai-moruk ne'e la di'ak, balu hein ai-moruk ema ne'e, ema balu hatene ai-moruk ne'e ARV ne'e, entaun bá sira lakohi hemu. Ne'ebé ema sira ne'e drop, kuandu buat ida drop out ona ne'e. Kuandu monu ba SIDA labele. Dala ruma monu ba SIDA, família lori ba ospitál, ba postu saúde sira, foin detekta, mas la'ós ema pasiente foun ne'e uluk. Oke, sira halai sees hosi bes, halai sees hosi tratamentu. Mas ne'e la di'ak ba ninia saúde. Nia sei lakon vida tanba buat ida HIV ne'e. Ya, tanba kestaun de moe família, moe nia doben, moe nia la'en, moe nia feen, nia inan, nia oan, buat ida moe ta'uk ne'e. Ta'uk? Subar, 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 mas ita subar malária, isin-manas ita hemu ai-moruk, ka hemu ai-dila tahan been sira-ne'e, isin-manas bele lakon. Maibé HIV, tenke fila ba hemu ARV ne'e. Ko'alia kona-ba ekipamentus, liuliu iha sentru saúde, ospitál, no mós iha fatin sira ne'ebé daudaun ne'e pratika hela tatu. Sira-ne'e mós risku ba hada'et HIV. Mais ou menus esforsu ita-boot sira-nia atu sensibiliza informasaun liuliu ba ospitál. Sira iha doutór sira komprende, no dala barak, dala ruma utiliza sasán la ho kuidadu. Saida maka, esforsu saida maka durante ne'e husi SIDA halo nune'e bele asegura ita-nia sidadaun sira? Ita fiar tanba iha parte saúde ne'e sira, saúde sira kontrola maka'as loos. Ami mós sempre iha koopera ho saúde munisípiu sira halo formasaun ba pesoál saúde sira, liuliu ba sira ne'ebé servisu iha área HIV SIDA nian ne'e, oinsá atu halo atendimentu ba ema HIV SIDA ne'e. Ne'ebé parte saúde ne'e ita la preokupa. Maibé hanesan ema, ser umanu ne'e, iha dala ruma hanesan kole, todan, atende ema barak demais, tanba ne'e ami sempre dehan pasiente sira, sempre fó hanoin ba doutór sira. Fó hanoin, temi mós kuidadu para sira bele cek dehan doutór, daun ne'e foun ka lae, atau soru ne'e mós foun ka lae, ita de hanesan fó hanoin ba malu de'it, mas iha sentru saúde sira ita haree risku ne'e ladún iha. Ne'e tanba só erru, ema nia erru de'it, bele, mós ki'ikoan. Tanba pesoál saúde sira pasti iha regras Ministériu Saúde nian ne'e maka'as loos, tun to'o kraik kapás. Agora, tatu sira ne'e ita kontrola. Dala ruma ita kontrola, ita tenke bá cek ne'e, tatu ne'e uza daun ida ba ema ida ka, daun ida ba ema rua tolu ema haat. Ya, ne'e perigozu. Ne'e sempre kontrola. Agora, droga sira be sona ne'e, ita sempre ko'alia, ita koopera ho Ministériu, ho PNTL, sempre ko'alia buat ida-ne'e, kontrola. Maibé ida relasaun seksuál ne'e kontrola hotu la hetan. Ne'e só ita ko'alia de'it. Ko'alia maka'as, ko'alia maka'as, para hasa'e ema ida-ida nia konsiénsia katak seks bebas ne'e la di'ak. Ne'ebé só nia mak bele kontrola nia an. Konsiénsia husi nia rasik. Konsiénsia husi nia rasik. Ha'u labele bá kontrola nia, ka hasa'e kontrola nia dehan labele, labele. Ha'u fó informasaun, nia iha konsiénsia, nia kontrola nia an rasik, ne'e bele. Seksu livre ne'e, relasaun seksuál ne'e ita kontrola malu la hetan. Fatin sira ne'ebé risku hanesan iha munisípiu Suai, Bobonaro no Dili, maka númeru ne'e aas liu. Mais ou menus tuir ita-boot sira-nia atu konsentra liuliu sensibiliza informasaun iha fatin liuliu fronteira sira-ne'e, karik ba tinan oin ne'e atu aumenta ka oinsá? Ya, INSIDA nia fokus ba ne'ebá. Agora iha hela esforsu ida, halo akordu ida ho parte Indonézia nian. Indonézia nian la'ós INSIDA, Indonézia nian KPA, Komisi Penanggulangan AIDS Indonesia. Ita halo akordu ida para bele halo atividade hamutuk iha parte fronteira ne'e, hamutuk ho sira ho ita ne'e. Sensibilizasaun. Yes, tanba sira iha, ita-nia komunidade hela iha be batas ne'e. Ne'e kan sira bá mai la lori be pasaporte ida, viza la iha. Iha sorin halo lia sira mai tiha, sorin bá halo lia sira bá tiha, semana ida ne'ebá, semana ida ne'e. Ne'ebé sira moris livre loos. Entaun ita iha akordu ne'e, ita bele halo atividades sensibilizasaun hamutuk iha perbatasan. Oekusi, Mota-Ain, Suai, Salele, ita halo esforsu ne'ebé. Tinan oin ita sei fokus maka'as liu tanba fronteira sira. Agora, fronteira, ita dehan fronteira mak sa'e maka'as, be agora, sá Baucau mós agora kazu sa'e maka'as hotu. Sirkulasaun ema. Ya. Ne'e tanba movimentu, eh? Movimentu ema agora barak loos iha. Baucau ne'e mak hanesan fatin be tranzitu ida hotu, eh? Baucau hosi Dili ba Lospalos tenke liu husi Baucau, Dili ba Viqueque tenke liu husi Baucau. I agora Baucau hanesan ninia be kondisaun ema moris iha ne'ebá komesa di'ak uitoan, i orsida estrada di'ak liután ne'e, risku mós ba Baucau hotu tanba Baucau kapás, fatuk laran, maibé ninia view ne'e kapás loos, atrai ema hotu, ya. Fatin turizmu sira ne'ebá kapás, turizmu kapás, atrai ema nia, ema kapás, ema bá di'ak aat, ita la hatene, ema bá deskansa iha ne'ebá, deskansa ema di'ak deskansa iha ne'ebá ita la hatene, i ema balu bá halo vida livre ne'ebá mós ita la hatene. Maibé Baucau nia kazu sa'e. Pergunta ikus liu. Ba tinan oin atu halo programa sira-ne'e, mais ou menus orsamentu. Mais orsamentu INSIDA nian ba tinan oin ne'e la sala iha ne'e propoin liu 500.000 resin. No ita hatene katak foin lalais husi Primeiru-Ministru mós apela ona ba IP no EP sira atu halo alterasaun ba estatutu. Mais ou menus estatutu INSIDA nian ba tinan oin ne'e oinsá? Ya, ne'e agora iha setembru ne'e. Iha setembru ne'e, setembru laran ne'e Konsellu Ministru atu deside kona-ba estatutu IP ho EP sira. Ne'ebé ami ohin halo hela karta ida ba iha ne'ebá, iha PCM, ba iha Vise-Primeiru-Ministru, hanoin ba. Tanba uluk iha kintu governu, kintu governu ne'e, ne'e Primeiru-Ministru, agora, Primeiru-Ministru atuál iha kintu governu ne'ebá, nia rasik mak legaliza tiha, uluk la'ós INSIDA, uluk Komisaun Nasionál Kombate HIV SIDA. Ho Dekretu-Lei númeru 13, 2013, iha tempu iha 27 de novembro, ne'e Primeiru-Ministru maka, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão maka estabelese Komisaun Nasionál Kombate HIV SIDA ne'e. Iha oitavu governu mak muda tiha ba institutu ne'e. Ne'ebé problema ne'e, problema nasionál ida, problema ita presiza ko'alia, servisu maka'as nafatin, i Komisaun Nasionál Kombate HIV SIDA atu servisu di'ak ne'e tenke, ninia pozisaun tenke independente. Para nia servisu ne'e livre. Ha'u-nia preokupasaun mak ne'e se tama ba iha diresaun ida, ne'e ita hatene ona. Diresaun ida iha ministériu ida ne'e, ne'e iha leten ne'e iha diretór, iha DG, iha vise, iha ne'e, birokrasia ne'e barak tebetebes ke labele fasilita servisu ne'e hodi di'ak. Ne'ebé ita, Konsellu Ministru mak tenke haree di'ak ba ida-ne'e, katak ne'e problema nasionál, problema ida ke ameasa nasaun nia moris, ema barak ninia moris, oinsá atu hala'o servisu di'ak liu ne'e hanu'usá para proteje ita rai Timor, no ema Timor, hosi problema HIV SIDA ne'e. Ne'ebé orsida fulan dehan semana oin, semana hira mai oin ne'e mak iha desizaun ikus hodi Konsellu Ministru. Ita hein de'it, orsamentu iha ona, maibé ita hein de'it, destinu atu sai IP, atu sai IP ka, atu fila ba Komisaun Nasionál Kombate HIV SIDA ka, atu tama fali iha diresaun ida, mas ha'u-nia sujestaun ne'e mak ne'e di'ak liu, se hakarak muda IP, ba fali Komisaun Nasionál Kombate HIV SIDA. Entaun karta ne'ebé haruka ba ne'e, karta haruka ba husu ida-ne'e. Maibé se tama ba diresaun ida iha ministériu ida nia okos, ne'e susar tebes. Ne'e intervensaun barak, birokrasia barak, ke labele fasilita servisu ida-ne'e atu la'o di'ak ba oin, i fó oportunidade ba vírus HIV bele aumenta maka'as liután. Mensajen barak liga prevensaun HIV SIDA. Mensajen mak ne'e, ba joven sira, keta moris livre demais. Seksu ne'e imi sei sente loron ida ho imi-nia feen ka ho imi-nia la'en. Eskola, prepara an ba servisu ba futuru di'ak liu. Ba eskola oan, ba estudante sira, ha'u dehan fokus ba estuda, fokus ba estuda, bele namora ba, mas kuidadu atu moris hamutuk ho feto ida ho mane ida. Tanba feto ida agora, ita la hatene nia, keta halo nia antes nia ho ha'u nia ho ona feto seluk karik, mane seluk karik, atau antes nia ho ha'u nia ho ona feto seluk karik ita la hatene. Ne'ebé, kuidadu an ba, joven sira, estuda, namora ba imi-nia direitu, maibé labele, koko atu labele moris vida seksuál, atu halo relasaun seksuál ho feto ida ho mane ida. I feto sira mós tenke kuidadu an, tanba imi feto ne'e dala ida de'it. Bainhira imi halo relasaun seksuál ho mane ne'ebé la iha responsabilidade, imi isin-rua, i mane la haree, maka ita stress, dala ruma feto sira, feto barak ona abortus, i oho bebé, estraga bebé, ne'e kuidadu ba. Imi-nia inan-aman sira investe maka'as loos ba imi para imi bele sai ema ida di'ak iha futuru. Ne'ebé respeitu inan-aman, hadomi inan-aman sira-nia esforsu. Ba ema hotu-hotu keta haluha di'ak liu ba tes raan antes, hodi konfirma ita-nia status HIV ne'e. Se iha HIV, halo tratamentu. La iha, kuidadu ita-nia moris ba oin nian. Ba maluk sira ne'ebé drop out, di'ak liu keta subar an demais hosi problema vírus ne'ebé iha ona imi-nia isin. Tanba la iha ai-moruk ida iha mundu ne'e atu proteje imi hosi vírus HIV. Só hemu ai-moruk ARV ne'e para bele asegura saúde hosi vírus HIV ne'e. Ema barak lakon vida tanba kestaun ninia erru rasik. Lakohi hemu ai-moruk, subar, ikus mai monu ba SIDA i lakon vida. Ikus mai, obrigadu barak ba Tatoli, i imi-nia preokupasaun, imi-nia fó importánsia tebetebes ba problema HIV SIDA ne'e, tanba problema ne'e ita hotu nian, ne'ebé espera imi agora fó hela oportunidade oras ida nia laran, ita ko'alia, ema barak rona, husu para ita rona ho haraik an, i buat ruma la di'ak muda an ba, hakbesik an ba Maromak, para bele salva ita-nia saúde, hodi goza ba tempu aban-bainrua nian. Obrigadu barak. Dala ida tan, obrigadu barak ba Prezidente INSIDA, ne'ebé fahe ona informasaun ba públiku liga ho moras hada'et HIV SIDA, ne'ebé daudaun ne'e ameasa ema nia vida kuandu la'o la tuir regras ka norma ne'ebé iha, maibé halo atividade seksu livre, no mós atividade seluk, tanba ne'e joven sira no sidadaun timoroan tenke atensaun ba ida-idak nia an, nune'e bele prevene an hosi moras HIV SIDA. Dala ida tan, obrigadu barak ba ita-boot. Maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian hato'o loron di'ak i adeus.